Sa mga pangenot na istorya, search and rescue operation sa 4 na lunad ka nagbagsak na Cessna plane nagpapadagos. 28 responders pasiring nasa crash site. Maabot sa 2 milyong piso na kantidad ng ilegal na droga na recover sa magkakasway na operasyon sa Masbate as in Legazpi City. Estudyante naman na tulak ng droga, arestado sa Naga City. Pansampulo sa regional most wanted person sa Bicol, arestado. As in PNP Bicol, mantinido sa top performing units kan PNP sa nasyon. Maray na hapon, Miyerkules, Pebrero 22, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, as in 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Search and rescue operation kang 4 na lunad kang buminagsak na Cessna plane nagpapadagos. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Total na 28 sinara asin kwalipikadong responders ang nangenot sa search and rescue operation sa 4 na pasaherong lunad ka nagbagsak na Cessna 340 plane sa bisinidad kan Bulkan Mayon. Inian pigbiklad ni Dr. Cedric Daep, pamayukan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO sa ginibong press conference sa Kamalig Operations Center kasubagong aga. Sigun kay Daep, kumpwesto ang nasabing grupo ng 5 persona hali sa Bureau of Fire Protection Special Rescue Force o BFP-SRF. Siyam na eksperyensyadong mountaineers, 8 persona kan Energy Development Corporation, 3 sa Wilderness Search and Rescue o WISAR, asin 2 local guides. Magigiromdoman, natawan ng APSEMO ng permiso sa paggamit ng full force implementation para sa search and rescue operation. Aminado sa non-opisyal na sa ibong kan maigot na rescue operation, prioridad man liwat ang seguridad kan mga responders. Urog pang mantinido man liwat na nasa alert level 2 ang Bulkan Mayon. The difficult task here is the aviation accident site is actually on the critical area under alert level 2 and about 350 to 450 meters away from the crater. This is the challenge. Now, being a government, that is our duty to protect the welfare of the people. But this time, we are protecting the welfare, especially immediate relatives of the victims. Dugang pa ni Daep, nagamit naman ng chopper na igwang thermal camera ang Philippine Navy nga ni maaraman kung may senyales pa nin buhay ang 4 na pasahero. Sa ibong kaini, dai mo na ipinaluwa sa publiko ang resulta, hulita posibleng maapektuhan kaini ang pinagigibong operasyon, maging ang pigigibong investigation kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Still thinking of possibility that there must have a certain situation of life on site. Marami pa kami decision makers that need to be done. Kaya yun ang reason kung bakit hindi kami pwedeng makapagpa-interview sa inyo kasi nawawala kami sa flow of operation and decision making. Yun ang pinaka-critical. We must be able to produce positive result as soon as possible, but we cannot disclose any time for reason of difficult terrain and weather condition. Tinaawan man ang linaw ni Daep na pinasiguro man ang komunikasyon sa 28 responders. May supisyente man ang mga ining darang battery para sa gamit na ekipahe. Nasa Medici channel ito. Ang posisyon nito sa actual, nasa Medici channel, nagsasangang channel na ang sa kabila, left wing, right wing. Ito 0.9 kilometers doon. Kailangan nilang umakyat dito sa mataas na slope na vegetated na walang trail. So dito pa lang matatagalan na sila papunta sa kabila. May small tributaries na kailangan daanan so that they will be able to reach an uling channel para mapabilis. Now, Mientras tanto, bilang ground commander, naglalaom si Kamalig Mayor Caloy Baldo sa positibong resulta kan operasyon. Sigun kay Baldo, dahil pa makataonin impormasyon sa publiko, manungod sa timeline kuno arin posibleng makukuha na 4 na pasahero. Pagsisyerto na sa nakan alkalde, nagigibon ang gabos nga ni salbado man na makabalik ang responders. Nasa 60% na tayo. Kasi nung una, nag-search pa tayo. Ngayon, identify na natin pero hindi pa tayo nakakarating doon sa site. Dahil sa tiring, kaya almost 60% tayo. Dahil yung problema pa natin, mas mahirap bumaba. Kasi may dala ka na.
additional baggage pababa na mas mahirap bumaba kaysa tumaas. Mientras tanto, nakatalain na ideklarang search and retrieval operation ang presenteng search and rescue operation sa oras na matrayumfong napasakamot na kan mga responders ang apat na nawawarang pasahero. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lampas 400,000 pesos na kantidad ng iligal na droga na-recover sa magkasuhay na operasyon sa probinsya ng Masbate. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Balikkulungan ang pigkukonsiderar na high-value target drug personality sa probinsya ng Masbate na binistong si Joselito Moran alias Tintin. Kanliwat madakop asin magpositibo sa pigkasang bypass operation kan otoridad, nangyaran operasyon sa Puro 4 kan Barangay Buenaserte, Uson, Masbate. So yung suspect po ngayon is nandun dinala namin sa Provincial Prosecutor Office for Increased Proceeding. Yung ebidensya, sir, sa chain of custody nandun na po, custody sila ngayon ng custody ng searcher natin. Papunta na po yun sa crime lab for laboratory examination. Nakumpiskar sa posesyon ni Moran ang 40 gramo ng pigtutubo ng shabu na may street value na 272,000 pesos na recover man sa suspect ang sarong 9mm na badil, magazine asin 24 bala. Nagpapasalamat kami kasi lalong-lalo na sa mga aksidente dito, lalo-lalo din sa mga ibang surrenderer na sila yung nagpipit ng information. Kaya nga nabuo natin yung information at nakuha natin yung taon to. Nagpapasalamat po kami sa kanila, sa tulong nila at sana po tuloy-tuloy pa rin po. Mientras tanto, arestado man sa Barangay San Vicente kan Kawayan, Masbate ang sarong Florante Vineda Jr. kan Purok 2 Barangay Poblasyon, Uson, Masbate. Nakuha sa posisyon kay ni ang lampas 25 gramo ng pigtutubo ng shabu na nagkakantidad ng 170,000 pesos, kwarta na nagkakantidad 34,500 pesos asin motorsiklong itom na ginamit kan suspect. Sa aming intel reports, dito po siya nag-ano ng drugs, peddler siya, may mga po siya dito, may mga contacts para po magbenta dito ng droga sa Nangkaw. Nasa kustodiya na kan otoridad ang mga suspect asin ang mga nakumpiskar para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Pansampulo sa Regional Most Wanted Person sa Bicol nadakop sa Malinaw. Uyang report. Daina nakadulag pa sa otoridad ang pansampulo sa Most Wanted Person sa Bicol, si Wilson Olikino, 37 anyos kang Barangay Balsa, Malinaw, Albay. Ginibo ang operasyon kang pinagsarong pwersa kang Malinaw Municipal Police Station, Regional and Provincial Intelligence Unit 5, sa Barangay Balading kang Pareong Banwaan, pasado alas 7 kasudmang aga. Sigun sa otoridad, naampang ang suspect sa kasong 15 counts of sexual assault. Community, nakikooperate yung community at nakikooperate na rin po yung family para po sa pag-aresto nitong suspect. Allegedly po, nangyari po ang pang-aabuso simula noong August 25, 2022 hanggang September 2022. Ang victim po ay nasa 12 taong gulang po noon. Sa impormasyon, minor de edad na kapamilya ang biktima kang sospek. Nangyari ang pangmamolestya pon bulan ng Agosto sundo Setyembre kang nakaaging taon sa harong mismo kang sospek sa Barangay Balsa. Tutunong para po matugis, maaresto ang mga taong nagkasala sa batas, mga wanted person, para po matawan justisya sa mga biktima. And salamat din po sa mga tao sa komunidad. Kasi po nakikikooperar sinda sa indang suporta asintabang madali ta pong matukoy kung sain po nagtatago ini pong mga wanted person na pigahanap ta po. Sa presente, nasa kustodiya na kang Malinaw MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Patanid kang otoridad sa mga magurang, perming reparoon asin bantayan ang saindang mga aki. Urog na ang aking babayi. 200,000 pesos kada kaso ang rekomendadong piyansa sa sospek o total na 3 milyong peso. Maabot sa kabangang milyong pisong kantidad ng ilegal na droga na recover sa syudad ng Legazpi. Asin,
estudyante na tulak ng ilegal na droga, arestado sa Naga City. Yan as in iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan man tuniina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Maabot sa kabangang milyong pisong kantidad ng iligal na droga na recover sa magkasuway na operasyon sa syudad ng Legazpi. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Dagos nang napasakamot kan Legazpi City Police Station ang duwang target sa pigkasar na drug buy bust operation sa Purok 1, Barangay Orosite, Legazpi City. Sigun sa otoridad, live-in partners ang duwa na pareho man residente kan Orosite. Binisto ang saro sa mga sospek na si alias Minsoy. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang 5 grabo ng pigtutubudang shabu, asin 12 transparent sealed plastic sachet na may laugman ng pigtutubudang shabu na may street value na 408,000 pesos. Padagos po ang validation of yaon po dyan ang naghahanap po, nagkakala po kay mga information leading po sa mga manunutaran po na mga personahis po na involved po sa illegal drugs. Dugang pakan PNP, ug masinda sa pagkakadakop kan duwang sospek urog ng haloy na ninda subot ining pigmamanmanan. Sa datos kan hepatura, inina ni kapitong nagpositibo nidang operasyon kontra droga ngunya na taon. Maut po mi po na ang community to where po na may mariparo ka mo ng mga personalities, mga tao po na makadududa, asinyaon man po sa inyong community. Pwede man po mag-ipagbigay itaw po ninyo sa muya ang mga relevant information. Kami na po kaya na mabalidar hasta po makapagkasa po kita. Sa ngunyan, nasa kustodiyan na kan hepatura ang mga sospek asin mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, kulungan man ang bagsakan 5 persona na naaktuan na nagagamit ng illegal na droga sa sarong pagtutubudan na drug den sa Purok 2, Barangay Dapdap, Legazpi City. Binisto ang mga sospek na sinda Ariel de los Santos, 43 anyos, tagsa diri kan pagtutubudang drug den. John Mark Perillo, 32 anyos, Jet de los Santos, 24 anyos, Evelyn Orozco, 48 anyos, asin Kimberly Orozco, 28 anyos. Na-recover sa mga sospek ang 10 gramo ng pagtutubudang shabu na nagkakantidad sa 68,000 pesos. Nagiging matrayon po mga anti-drug operations sa coordination po ma'am ki
ng community. Kasi syempre, kaya po nadidiscover na igwa pong mga ganong activities or illegal drug activities kasi po may nagre-report, may nag-a-action po, no? Mahahampang man ang 5 sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Estudyante na tulak ng ilegal na droga arestado sa nagpositibong operasyon sa Naga City. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Karsela ang bagsakang 21 anyo sa soltero asin tulak ng droga kan magpositibo ni kinasar na bypass operation sa Zone 4, Barangay Pacol, Naga City. Pasado alas 7 ng Banggi, Martes, Pebrero 21. Binisto ang sospek na si Mac Angelo Bicaldo, estudyante sa grade 12 asin residente kan Urban Poor, parehong barangay. Nakumpiskar sa posesyon kan sospek ang nagkakantidad 3,000 pesos na pigtutubudang illegal na droga. Sa Munyan Pungalda, pinagpipreparar na ang kaso laban sa iya, no? Violation of Republic Act 9165, so yung pagpapakal ng illegal drugs. Ang item po na po sa iya, submitted naman po sa crime laboratory for confirmation. And hinalata na lang po so resulta kung hindi man talaga tunay na shabu. And anytime today, may isaangat na ang kaso laban sa iya. Sigun sa otoridad, nasa ready for listing na sa watchlist ng illegal drugs personality kan syudad si Bicaldo na posibleng subuot na tulak man ng droga sa mga kapwa estudyante. Patanit siguro, may mga magurang kitang nagdadamog, may mga magurang kitang nag-aantabay. Sana po, kung data man kayang disiplinaw na tultulan sa itong mga aki, sana po data na ipahilingan sa tuyang talanggibo. Kung anong nahihiling kaya ni iyo man nagigibong ang ginigibo man kahit mga ini. Ang iba man mga magurang nagsasabi na dinidisiplina man niya yung mga araw kayan, pero let us always remember that telling our children what to do is not sufficient. Let us not always tell what our children should do, but let us show these children how to do, kung paano gibuhon. Nasa kustodiya na Naga City Police Office ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. PNP Bicol mantinidong saro sa top performing units kan PNP sa nasyon. Uya ang report. Mantinido bilang saro sa top performing units kang PNP sa nasyon ang PNP Bicol. Ini ang pigbiklad kang ahensya matapos na makaguno ng 96.47% na unit performance evaluation rating para sa taon 2022. Sigun sa tagapagtaram kang PNP Bicol, nagpantulosinda sa total na 17 regional offices sa nasyon, dugang pa kang ahensya. Dakula na gad ang naging papel kan mga lokal na pulisya sa mga syudad asin banwaan para makuha ang onrang ini. Urog na sa kampanya kontra kriminalidad, illegal na droga asin insurhensya. Big challenge sa PNP Bicol itong ma-maintain itong pagiging top performing PRO over the Philippines. Kasi last 2 years, I think doon kami palagi nagpe-play sa 1, 2, 3 ng national headquarters, and we will continue to sustain the momentum po ng operations. Di kita mapundo. Sa datos kang PNP Bicol kang nakaaging taon, maabot sang 200 milyong pesong kantidad ng illegal na droga ang na-recover kang PNP Bicol, na nagresulta naman sa pagkakadakop ng lampas 1 mil na drug personality sa Bicol. Sa maiwasang pag-aresto naman sa mga wanted persons, total na 5,700 ang nadakop sa Bicol. Lampas ang gatos naman na miyembro kang rebelding grupo ang matrayumpong nadakop, na nagresulta sa pagkakakumpiskar ng 614 badil. And we keep on monitoring lahat po ng mga accomplishment ng ating mga kapulisan, and we supervise kung si Seman ang nagkukulang, nagtatabang po ang Satuyang Regional Director kung ano ang mga kaipuhan nindang dagdag na manpower or even sa logistics na kaipuhan, yan po permen sa Tuyang RD na magsuporta po sa ating mga municipal police stations. Apwera sa lokal na pulisya, dakula man ang naitabang kang kooperasyon kang publiko sa akomplishmento kang PNP, bagay na pinagpapasalamat kang opisyal.
Good for us now because Kasimbayanan really works. Yaon ka mo as part po ng PNP. Collaborative effort ng community. Saro iyan sa muyang ingredients. Why nagigikitang successful. Yung suporta, talagang pinapasalamatan mo yung gabos ng mga stakeholders na tumutulong sa atin. Yung mga church-based organization, faith-based leaders na continue na nagsusuporta sa Moya. Asigurasyon kang PNP Bicol, gigibuon pang mas maigot ang kampanya kontra kriminalidad, asin ang pagprotehir sa komunidad. Hagad maninda, ang padagos na kooperasyon kang publiko. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat.